tsuas sawv daws. Ntawm no kuv yog Voos Yij, kuv yuav tau nrog ib tug dev dag lub npe hu ua Chris Yaj tham. Qhov teeb meem kuv tuaj tham rau no yog peb muaj ib co phooj ywg tau qhia rau kuv hais tias tus ntsej muag Chris Yaj no nyiam yam luag roj, noj luag ntsev, nyiag luag qoob rau luag nruab txhab. Nws yuav thaj lais kom luag lub neej puas tsuaj, mas nws pom tsis tau luag ib tug poj niam twg zoo nkauj mas nws yuav pais txhab pais tham. Thiab nws nrhiav cov poj niam muaj txiv uas nyob rau hauv Facebook es nws yuav tau pais thab no. Hnub no kuv yuav tau qhab ntaus tus dev dag uas Chris Yaj no ua ntej, kuv yuav tiv rau nws thiab yuav nrog nws tham kom nws tau tso tseg txoj kev ntawd. Mas hnub no kuv yuav tuaj nrog tus Chris Yaj tus dev dag no tham na. Chris Yaj, ntawm no kuv yog uas Voos Yij no. Kuv tau hnov ob peb tug phooj ywg tau tuaj hais rau kuv tias koj tsis txim txiaj, koj tus phau tsis txim txiaj, koj xav mus thab luag tej poj niam, koj xav mus tsoob luag tej poj niam no yog vim li cas? Poj niam muaj coob muaj ntau, ua cas koj tsis mus tham es koj pheej yuav mus tsom ntsoov yuav mus tham luag tej poj niam xwb, yog vim li cas no? Yog tej poj niam no tsoob zoo nyob heev los yog koj xav nrhiav kev tuag los yog ua cas? Kuv qhia rau koj, ib tug txiv neej yawg li koj, yog koj saib koj tus kheej tsis muaj nqis ces koj mus thab ntau ces koj yuav pom dab xwb na tus phooj ywg Chris Yaj. Koj twb 50 tawm xyoo li koj tsis txim txiaj, koj tus poj niam twb khiav lawm ne. Yuav ib tug neeg meej pem ua dab tsi yuav tsum kom uas yog ib tug txiv neej yawg khwv noj khwv haus txhob dag ntsuav mus thab luag tej poj niam tsam yus mag npuaj ces yus pw tom tej kev xwb os. Yog koj yuav tham hluas nkauj, hluas nkauj muaj coob muaj ntau, poj nrauj poj ntsuam muaj coob muaj ntau. Yog koj yuav tham cov hluas nkauj mos mos mus twb tsis npuaj, kuj tsis paub tias xyov koj mus tau tsis tau tias xyov koj yog neeg dawb huv los yog neeg criminal na. Yog koj yog tus neeg zoo ces nrog poj niam mus twb tsis npuaj. Yog tias tsis xav poob nyiaj ces nrhiav poj nrauj poj ntsuam twb tsis no yeej muaj. Ho koj yog mus tham luag tej poj niam ces kuv qhia koj na Chris na, tsis dhau tus thib peb xwb ces koj mag npuaj li os. Kuv yuav qhia ob peb case rau koj paub ua ntej tsam lwm hnub xav koj xav txog ces lig thiab tu siab lawm. Koj txhob muab Meskas txoj cai no coj los luam Hmoob na. Tiam 21 no lawv tsis nrog koj tham na, lawv rho tooj rho hlau nrog koj tham xwb, lawv ua koj duav dam kom koj nyob ua tsheb xwb na. Tiam 21 no tawv tiam laus tas los na, es lawv muab koj txhom nplua nyiaj na, tsis yog li ntawd. Chris Yaj, mas case ib nyob rau North Carolina, 10 xyoo dhau los, peb tus poj niam Hmoob Lauj zoo nkauj tsawv mus hauj lwm ces tus Hmoob Yaj, kuv yuav tsis tuav nws npe, nws, lawv tus poj niam ua hauj lwm ces nws nyiam lawv tus poj niam tus cwj pwm zoo nkauj mus, ces nws siv khawv koob mus thaj lais ces nws thiaj tau tam deev. Ua li cas nws deev tau peb qau xwb na, nws pom kiag tooj daj xwb na. Ces nws tus poj niam mus hais rau tus poj niam Hmoob Lauj ntawd tus txiv tias, koj tus txiv deev kuv tus poj niam los yog kuv tus poj niam deev koj tus txiv na. Ces tus kwv tij Hmoob Lauj thiaj tuaj soj pom, tuaj soj pom ces tus kwv tij Hmoob Lauj thiaj li teb nkaus taub teb poog xwb ces wb thiaj pab. Qhov no qhia rau koj paub, case ib na, case thib ob nyob Wisconsin na, ib tug Hmoob Tsab, nws mus tham lawv coob tus poj niam zoo li koj thiab ntag, ces thiaj los tab ncaj ib tug Hmoob Xyooj, nws coj tus Hmoob Xyooj tus poj niam mus tsoob lawg tau ib xyoos, ces nws rov qab tuaj tim vaj tim tsev, tus poj niam tuaj saib cov me nyuam. Ces tus txiv thiaj pab hais rau tus Hmoob Tsab ntawd hais tias koj coj kuv poj niam mus ua koj poj niam lawm muab 5 phav, ces nws yuav siv Meskas txoj cai los luam. Ces tus Hmoob Xyooj tias koj pais tias mas qhia koj, tus Hmoob Xyooj ntawd thiaj pais lauj tau ib tug kav hlau 12, twb nkaus thaub txav, twb nkaus rau aib tias tuaj tuaj tsis tau deb poog rau tas los xwb. Mas ceev faj nyob teb chaws no, tiam 21 no txawv lawm na vim tias lawv tsis nrog koj hais cai lawm, tsam lawv ua ntawd tas los tsuas heev kawg, lawv pais nyob qhov taub 10 xyoo xwb ces lawv rov qab tawm los xwb, lawv tsis xom cai koj li na. Yog koj wb nkaus koj pais thaj lais luag tej poj niam no ces ib lawv muab koj npuaj tom kev, ob ces koj pom tooj liab tooj daj xwb. Mas phooj ywg, yuav ib tug neeg txim txiaj txhob xyaum ua ntawd. Poj niam muaj coob muaj ntau, Vajtswv yeej tso cov poj niam no rau peb ntag, tab sis txhob mus thab tus muaj tswv. Poj niam muaj coob muaj ntau mas nrhiav yeej tau. Es koj thiab kuv sib ntsib thawj zaug kuv tsis tau xav hais lus hnyav rau koj na. Koj yuav tau tso tseg os, kuv paub tias koj nyob rau qhov twg rau qhov twg lawm kuv tsis yuav hais. Koj lub npe hu Chris Yaj, neeg yeej qhia kuv tag lawm. Yog koj hnov kuv qhov clip ntawd koj yeej tav deb thiab tau, koj tseem tuaj rau ib zaug ntxiv ces koj txhob tu siab na vim tias peb kwv tij Hmoob tsawg tsawg tsis xav ua tej yam phem phem neeg rau zoo li koj na, koj los koj tau tseg ua txoj kev phem kev qias rau tsis zoo rau cov kwv tij Hmoob na. Yog li yuav tsum ua ib tug neeg txim txiaj nrhiav laj nrhiav kam zoo, tib zoo nrhiav yeej tau poj niam zoo. Yog koj yog ib tug neeg tsis tsheej haj, es npaj tsoob npaj lawg rau tej poj niam yam uas yuav siv dawb xwb ces yuav tau tso tseg na kwv tij na. Nim no neeg pauv tus cwj pwm zuj zus lawm. Koj yuav hais cai ces tej zaum koj yuav yeej los, tab sis nim no tiam 21 no txoj coob lawv tsis nrog koj hais cai lawm, vim tias luag twb tib lub neej zoo tau tau lawm. Tsis hais tias luag tus poj niam no ib tug mus tham hluas nraug, koj pais thab koj ua li yam ntawd ces lawv muab tooj hlau rau koj tham lus xwb tiag, seb koj puas muaj tus mom hlau ntoo xwb las. Ceev faj lawm, yog lawv coob tus twb mag los, koj tsis txhob mus ua tus second, third victim es thaum koj nco koj tsis los ces koj twb duav dam xwb ho, los yog koj mus npua peeb lab nyob rau tim hoob maum xwb ho. Nco ntsoov tias peb Hmoob Meskas tsis khuv xim na, yog yus ua ntau lawv muab yus npua, Meskas yeej tsis tau qab tau lw li os, vim tias koj tsis yog neeg Meskas, koj tsis yog Meskas dawb, ces koj npua tas lawv, lawv npua koj tas, Meskas yeej tsis tau qab tau lw, vim tias koj tsis yog neeg Meskas dawb, koj tsis muaj nyiaj, koj yog neeg lwj neeg liam, ces luag tsis xav ua txoj hauj lwm rau koj, ces koj tab ntau ces koj kawg sab dawb xwb na phooj ywg. Kuv tsuas los ntsib koj li no xwb, qhia me me kev cai rau koj xwb, neeg 50 tawm xyoo koj yuav tsum paub qab paub cai lawm. Es txhob mus npav noj luag roj yam luag ntsev, mus nyiag luag qoob luag loo hauv luag txab luag chaw tsam ib pliag ces yus tu tu siab tias tsis muaj kwv tij pab na, yog thaum yus lwj liam ntawd lawm, yus pab kwv tij kiag ntawd tsis xav poob ntsej muag, lawv yeej tsis pab koj, tsuas tias sum sum no xwb na. Es kuv tsuas hais no rau koj xwb phooj ywg, sib ntsib dua na. Nej chim chim tiag, kuv yuav kho kom nej cov qau me me, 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 cov ntsej muag qhia na, qhia na, qhia paub os, qhia na, qhia paub os, qhia paub os. Kuv mas kuv paub, kuv paub, muab rab qau, muab rab qau, me me, me me, ua nws, ua nws, tsis paub khawb li ntag, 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 tsis paub khawb li ntag. Ua li no mus mas nej twb yuav tau rau me me. Kuv paub, me me, kuv paub, ntsej muag neeg, me me, kuv paub, ntsej muag neeg, me me, kuv paub, ntsej muag neeg, kuv paub, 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 paub. Nej chim chim tiag, kuv yuav kho kom nej cov qau me me, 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 cov ntsej muag qhia na, qhia na, qhia paub os, qhia na, qhia paub os, qhia paub os. Kuv mas kuv paub, kuv paub, muab rab qau, muab rab qau, me me, me me, ua nws, ua nws, tsis paub khawb li ntag, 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 tsis paub khawb li ntag. Ua li no mus mas nej twb yuav tau rau me me. Kuv paub, me me, kuv paub, ntsej muag neeg, me me, kuv paub, ntsej muag neeg, me me, kuv paub, ntsej muag neeg, kuv paub, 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 paub. Nej chim chim tiag, kuv yuav kho kom nej cov qau me me. Ua li no mus mas nej twb yuav tau zoo.